Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad iti nagan akaring at tubo ti abra, ngam iti agdama ket adda iti Cavite. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Roda M. Ramos, Elena Antonio, May Rose Ramos, June Salazar, Marilyn Valdez, kan Gemma Frutas. Alonso Maliaga kantanya sa family ti Allakapan from Cuse Maliaga Alamo ti Apari Cagayan. Bersaval Kabansag Osalia kan Pahe family dita sa Monte Quezon Isabela. Laya Gatman family dita Dunglayan Santa Maria Ilocos Sur. Kan pamilyami dito Spain from Jose, Benny Rose kan Paul Antonio Laya ti Barcelona, Spain. Makablaawan ni Inang Lina Tatang Erning Invierno from Beverly Espinosa ti Cavite. Daligcon family ti Cordon kan Confieso family ti Santiago Isabela from Rose Ann Confieso ti Hong Kong. Limon Fernandez Matusalem family, Dagani Jenny Lynn, Kimberly kan Lady Len di Tasicho Corpus Barukbok Isabela. Amin agad ti Benguet Capitol, kastamo ti Mayumis kan Desio family ti Santa Fe Vizcaya from Melvin Desio Mayumes. Lamberto Pasion Jr. and family ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Makablaawan pa ni Madeline Moniz, kastamo tan ti Moniz Akas kan Dabukol family ti Bangar La Union.
Shout out kadagiti amin at taga Rubis Garden di Taturod, Quezon, Isabela from Raymond Flores. Ni mother ko Liway Agurin, Nita Agurin Guillermo, kan Shane Agurin Wangag from Marilu Odlus ti Hong Kong. Wilma Joy, Ruben Cacho, Priscilla Cacho ti California. Kastamot Dareya Joy, Sydney kan EJ ti Urdaneta, Pangasinan from Erwin Cacho. Inang Nati Dumenden from MJ Antulin. Friends ko dita Hong Kong, iso da Jeneline Padua del Rosario, Marites Tolentino, Miriam Igos, Sharon Estabilio kan Rose Domingo, kan Aminan at Tagabugnay from Ana Delfin ti Singapore. Connie Gregorio ti Caligian, Burgos, Isabela from Edralin Cariaga. Lakay ko kan anak ko ada Queen Princess Joy Prima Ferdinand Jr. ti San Juan, Isabela from Joy Villanueva. Inang Marisa da ining Lian Ronaline Gracias kan Arlene Medina from Ronald Medina ti Solana, Cagayan. Inang Ebeth Buen ti Kalupaan, Asingan, Pangasinan from Kier Lubuen. Robinson Gano from Mary Joy Dulnuan. Reyolalas family ijay Pantay Fatima, VC Hernandez family ti Culaw Claveria, Cagayan from Maymay Hernandez ti Fairview, Quezon City. Shout out kani Dayan K. Rolyoda. Kastamot ti Sugitan family, Jose Pataray kan Batangan family ti San Juan, Quezon, Isabela kan Difon Quirino from Juliet Sugitan. Rumbawa ang Batali family, Datatang Jelly, Nazarene Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Karing. Dear Manang Emmy, naimbag na oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel, kastamatan kadagiti dumdumngag. Ilingad daklangan manang itinagan akaring, na ipasngay kan di makkelak ijay abra, ngam iti agdama, addaak dito'y Cavite. Agpapaayak ngamin kas katalag ti may sa prominente a pamilya ditoy. Nabaknang ti amok ngam nasapa na byudo, tapimusay iti aksidente day di asawa na. Naulila na ti kakaisuna nga anak da, ni Zia, nga ison ti inaw-awir ko, agingga iti dimakkel. Diyak ibain nga aklunan nga agingga ita ket balasa nga paylaang manang. Nalabit anaawanan kon iti oras para kan ayat, gapo iti pan nakakumikom ko iti trabaho. Mamati ak anabalitukan nga adal ti maagsaw iti inak isalaysay manang. Iso asapay la kuma, tama pagasatan mo't ama pili, ama idrama to'y surat ko. Kumusta di ba nag-eskwela, Mia? Okay mat papa. Ado ti projects ng kabaalak mo't kit di. Rumbang lang, taday tamot lang tin intunaram. Kadadamot ni Yaya ka rin ang mga sikasukan ka. Wan gayam papa, agpakadak ko makada kayo. Apay, papa naman ay siya. Ada ngamin outing mi kadagiti friends ko inton weekend papa. Ag-beach kami kano. Kasta ka di. Apag iso, awanak tumat inton weekend. Tag out of town akmet, kadwak na kita amigo. Di apa gusto nga rod, papa? Bili nagtulat ang arudan ni Karing. Ta isuda pa lang kadagitipada na ababaonan ti makamo diti balay. Aganad kayo ti papanan nyo, iha. Wan, papa. Thank you. Mangibati aktulatan iti baggastos mo iti papanan nyo. Bili nagto na naimbag ni Karing. Yaya Karing, paki-prepare to man dagiti kawas ko nga awit akinton bigat. Apay siya, papanam. Mapan kami agbis ka dagiti gagayam ko.
Ag-relax kami mat takalkalpas ti exam mi. Manan, kasla masansan samot ti panagpasyar mo. Nagpakada ka din ka ni papam. Wanyaya, katanya ti kunana. Siyempre, pinalubusan nak. Uray ka no ni papa, awan mat, tadamot papananda ka dagiti amigo na. Sana aga po tapalpalubusan na ka ni papam, kat sansanang matan ti agpaspasyar, Zia. Nasingpot ni papam, ngamdi mo amo no makapungtot. Yaya, siyak ti makaam mo iti pudpud no nga ugali ni papam. Tanabayaga kun kadakwada. Iso nga ganad ka kumazia. Wanyaya, di ka kadyagdanag, kabailak ti bagik. Siguradom laan. Di mo ibaga asaan ka pinalagipan. Di ka agdardarasudos, tapno awan to ti pagbabawyam iti udi na. Anya nga siya, nagpakada ka din ka ni papam? Wanjo, katas usual, pinalubusan nakman. Good. Ibagak nga rod iti tropa matuloy ti lakad tayo. Ay, excited ako ni ti papanan tayo. Nang ro nakadwada ka. Sikat talaga, Jo. Tikunam, kayat mo lang ama solo na. Iso akas tao na yagagar mo. Amok matkat. Asika ti akin plano iti daytoy. Siyempre mata. Kadwak ti girlfriend ko naman. Nagragsak. Partner by partner tayo. Basta, agi inuray tayong tulatano sa dino ti pagkikitaan tayo. Di na kung sukunan. Amang ano makita na kapay ni Yaya ka ring. Apay aya di yayam. Mas istrikto pa'y dayjay ngam ni Papa. Jakmot kit ni mababalaw. Taison tinang padakkel kanyak. Manipod pimusay day di mama. Kan saanan asab sa bali kada kami. Kasla kamang matan ti pamilyami. O sige nga rod na iso ti kunam. Jayton ko check ti pagluganan ta. Adamat lugan dagiti kakadwata. Sige. Inton bigat tulat tangarudan. Napaanan ni Papam. Anya ka di nga oras kayo mapan kadagiti gagayem mo, Zia. Mapanak tong matan iti pag-iinurayan mi, Yaya. Manungal daw kayo, ijay. Lunes kami to nga agawid, Yaya. Tawan sarak mi. Ada seminar dagiti teachers mi. Agan anad ka, Zia. Laglagi pa madandan ti graduation mo iti high school. Wanyaya. Ayan ka di bag ko. Adan iti salas. Awan gayam, adamotan iti ti kwarta nga imbati ni Papam nga aramatem. Igatangan kanto iti pasarabom, Yaya. Ay na Zia, uray saanen. Basta tikid daw ko. Agan annad kayo iti papanan nyo. Tinakunakon man ng Emmy, prominente a pamilya ti pagtrabtrabahwak. Manipod pimusay ti ina ni Zia, siya kon tinang tartaripato kankwana. Katgapo iti nalaos a panangipatagkan kwa ti amana, matulok amin akayat na, gapo taag may maysa nga anak. Jakmat nagliway ang nagpalpalagip iti awawir ko, taamukat nga rod ti aramid dagiti agtutubo, nang runa no maibarkada. Nasingpet kan managparabor ti ama ni Zia, ngam istrikto iti sabali abanag. Kat dayta ti pagbut nga klaunay,
No adda saan anasaya at amapasamak iti awawir ko. Anya ka diti ko na mapagsaritaan ta siya. Kasla seryoso ka launay ah. Talaga seryoso ak. Tamasak ng taadwa dito eh. Diyan ko nagbinulan, Jo. Ha? Katpatsak ama si Kuga. Anya? Kasano napasamak day ta? Ni, apay akas na ti saludsod mo. Saan ka di anamin anuta na ilawaan ng runa idi nagbibigs tayo? Ti kayat ko asawan siya. Apay adi ka nagannad. Kunak man na mumtar aramidam. Jo, saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Natural. Impagarup ko no jak agsikog. Ngamjak ni namnama akas to'y tinapasamak. Anya ti aramidan ta. Sigurado akaungot nak ni Papa iti ka nito ang maamuan at ikasasaad ko. Oresak mo't bayam. Pagtungtungan tanto day ta, apaman amalpas sa graduation tayo. Saan kumapay nga ita? Ag-concentrate ta pa nga agadal tapno agpada ta makagraduar. Sige. No, kastati ko nam. Diyak pa nga ron ipakpaka mo dahito ka ni Papa. Rumbang laang. Inton malpas ti graduation, di pa nangibagam ka ni Papam. Niyaya ka rin ti pagdanagak. Mamin ano amadlaw ko apalpaliiwan nak. Ang mga noadan atap na masikugak kat ipulong na ka ni Papa. Basta kasto ti ibagam. Sulbaran ta day ta parikot kalpasan ti graduation. Nang ron nakat agawid da mami kan daddy manipod balasiw taaw. Tatindaran da ti graduation ko. Sige. Sika nga ron ti matungpal. No kasta ti kayat mo. Agpudno ka man kanyak siya. Nabayagan ang mapalpaliw ko sa bali ti Jarmo. Ha? Iyaya? Anya ko mati mapalpaliw mo? Masikog ka kadi. Uwan yaya. Ngampang maasim. Tadi mo pa'y kumaibagbaga ka ni Papa. Anya? Apay adi ka nagananad. Kanayon ka palagipan saan kadi? Anya laangan ti ibaga ni Papam no maamuan na masikog ka. Lepasan mi pa'y ti graduation yaya. Sa amin to solbaron itinobyok ti parikot mi. Ibagamin ton ka ni Papa. Kastamot ka dagiti naganak na ti kasasaad ko. Ay, anyan da ito nga inaramid mo siya. Nakaub-ubingan ka pa ilaan. Nagpintas ti biyag mo. Adakan kan ti amin. Namapay anang parnoy ka pa'y iti parikot. Di kagda nagyaya. Masulbar tumatlaang da ito eh. Siguradom laang siya. Di mo amuti kabailan nga aramidan kan kati amam. No bilang maamuan na amasikog ka. Agpaisukad iti imbaga kanyak ni Yaya Karing amasikog ka siya. Papa? Agpudno ka! Uwan, Papa. Masikugak.
Ayan ti ama na. Awanan, Papa. Insurutan dagiti dadakkel na iti balasiw taaw. Apaman analpas ti graduation mi. Anya? Kat kasano ka nga ruden? Sorry, Papa. Kuna namat nga minasulbaran mi ti parikot mi. Apaman amalpas ti graduation. Nang namnama ak nga ipudno na kadagiti dadakkel na ti kasasaad ko. Nagtalagkakan ko na ngam tinarayan nakmat gaya man. Anyan da ito apakay babainan nga impaay mo iti pamilya tayo. Anya lang ti makuna dagiti makaamam mo kada tayo. Anasikogan ti kakaiso na nga anak ko sa danto yung tarayan. Anya tinagkurangak siya. Impaay kumuti amin apagayatam. Amin anam ay ti biyag. Takas tatiin karik iti day di inam. Ngaman niya tiinsubad mo kanyak. Pakawanan nak, Papa. Sana rin mga maamuan ti asino man ti may papaniti da ito Kababait. Anya ti, kaya tiyo asawan, Papa. Pumanaw ka pa ilang dito lugar tayo. Aging gadi ka pa'y nagpasngay. Tapno maliklikan ti pan na kay babain tayo. Kat kayat kung agtungpal ka, iti kayat ko ang mapasamak siya. Anya ti ibagayo, sir. Ipanaw mo dito ni siya, Karing. Diya maamuan dagiti makamam mo kada kami. Anasikogan, ti kakaiso na nga anak ko. Ha? Angam, sa dino ti pangipanakkan ko na, sir. Iawid mo iti lugaryo. Agtalinag di jay aging ga ang makapagpasnay. Di kagdanag Karing. Suportaran kayo. Agraman ti sikog ni siya. Umanugot nga ta ni siya, sir? Masapul laeng. Tapno sa grapon na ti katukad ti inaramid na. Di nakmabalin na sa lungasingan no di na kayat alaksidak nga anak. Sir? Nagaramid iti banag apakapong tutak launay. Iso arumbang lang agtong palmot ita iti kayat ko. Sikan ti makaamo kadakwada iti sikog na, Karing. Pumanaw kayo iti daytoy a lugar iti kabiitan a panawen. Aging gaasaan pa'y amadlaw ti tiyan ni siya. Jak ni namnama ti kasjay apangedeng ti ama ni Zia manang Emmy. Gapo talikliklikan na ti pan nakaibabain ti pamilyada. Pinagawid na kami ka ni Zia, akakaiso na nga anak na iti probinsyami. Nagtalinaed kami nga rod iti probinsyami, aging ga iti nadanon ti panaganak ni Zia. May sa analung po alalaki ti maladaga nga impas ngay na. Impagarup ko no agpatinggalaangan dito iti parikot manang. Ngam nagbiddutak gayam. Takalpasan ti sumagmamano alawas, kalpasan ti panagpasngay ni Zia. Kinasarita nak daytoy. Yaya Karing, kayat kong tagsublikan ni Papa. Kayat ko nga ituloy ti panagadal ko. Ngam, umanugot nga ta ni Papam iti day ta desisyon mo. Kasano nga ipalawag yu kadag iti tattao ti maipapan iti anak mo. Awan parikot iti day ta, Yaya. Tasaan ko nga itugot ti anak ko. Ha?
Anya ti kayat mo asawan siya? Ibatik ka na kayo ti ubing. Makaamo kayon kan kuana. Kat di kay agdanag, tagtultuloy ti sustentuyo kan ni Papa. Anya? Panawam kanyak ti anak mo? Mabalin ka di nga ilawlawag mo no anya ti kayat mo asawan. Taripatwen nyo dito iti anak ko, Yaya Karing. Isun ti agbalin nga awawiryo. Ang kaano nga umay mo alaan? Kan kanayon ka di asarong karam dito balay? Diyak amo no kaano, Yaya. Kaya't ko nga ituloy ti panagadal ko. Kat amok nga umanugot ni Papa. Apaman ama-amuan na nga imbatik kan kati ubing. Kasanun to nga rod nga ipalawag ko ti amin iti anak mo. Apaman nga adan nakam na. Makamo kayon ton Basta tinapatag, makasubli akmanan iti poder ni Papa. Manipot pimanaw ni siya dito'y lugar mi. Saanan ang nagsubsubli Apulos. Di na pa'y malagipan ti anak na. Kanayon anamagan ti anak na no kaano ka nung agkita da nga agina. Diyos ko, lawlawagam ka di at ipanunot na giti agama. Nang ruuna ni siya. Kaasimot ni Ryan. Talaga kayat nan makita ti inana. Kumusta damot nga taitan? Nagturpos nga tan ni Zia. Ang mga nunaki asawa mo ten, katawanan panggap na nga umay mangala iti anak na. Sa bagay, ipatpatag ko una yun ni Ryan. Kat sigurado nga agsakit to tinakab ko, numayadayo kanyak ti ubing. Ngamrumbang laeng amam-am muna ti inana. Tapno mananam namat ti kinarangay, ti pudno a pamilyana. Ay naapok, sumipngutan, nga maapay nga itakalaang nga agawid. Ay sapay nakalinglingot ka. Nagayayam kami namin ni Jayanda si Apong. Kan nagluto ni nanang na itikan kanan, isa nagmerienda kami bay. Kasta ka di apok. Alaing ka nga rod agpulusan, tapno makainana ka pa'y sakbay amang rabiita. Amom Apong, nagmayat ni mapanadya palay ta si Jay. Kanayon nga dayan ni nanang na, kastamot na kiti kakabsat na. Awan mo't nga min trabaho ni nanang na, iso akanayon nga adda iti balay da. Kaano nga min niya gawid ni Mamik, Apong? Di ko nayo, adda iti ada yung agtrab-trabaho, adda iti abroad. Apay nga min nagtrab-trabaho pa ni Mami. Tapno adda maipatulod na apaggastos mo apok. Kas kumatigat ang tigatas mo, idi maladaga kapay. Kandag iti daduma ang masapsapol mo. Apay niya, saan mo tin nga agawid? Nakabaybayagan ni Jabrod? Di nakadi kailiw, Apong? Siyak, may iliwak unayin ka ni Mami.
Kailiw na kamot apok, nga masapul nga agurnong pay, sakbay nga agawid. Tapno adan tumanan maigatang iti masapsapul mo. Kasta ka di apong? Agawid to kuman. Umapapalak ngamin kadagiti kaayayam ko nga da mami da. Oray di school. Dagiti mami da timang suksukon kadakwada. Apay apok, di mo kayat asyak timang suksukon kan ka. Kayat ko, apong. Ngam bakit kan? Kaasi kamat ngamin. Rumbang ko mga ginanakalangan dito'y balay. Madanon to day taapok, apaaman as umangpeten ni mamim. Siya, anak ko. Papa, saan ka kumaunay agsasao? Ang mga numakapadakas kan ka. Pakawanan na ko ba? Maipapanitian niya, Papa. Siya, ti makagapo. No apay, adi mo kaden na ita ti anak mo. Amok, ama iliw kamot unay hen kankwana. Di mo lakayat asupringen ti pagayatag. Papa, Sa apay lakuma, tama pakawanak siya. Kat sakbay ngay pulang ko ti bulot ko abiyag. Kaya't ko amapan mo alaan ti anak mo. Kat agten na kayon. Dakkel tinagkurangan ta iti anak mo. Kat agyamanak matunay ken ni Karing. Iti panang taripato na iti apokog. Ikarim, amapan mo alaan ti anak mo, siya. uwan, Papa. Ikarik, kat kayat ko makita yu pa'y kumati apo ko yu. Sa pahila ko ma, iha. Takayat ko asulnitan, ti amin anagkurangak, iti apo. Uwan, Papa. Mapasamak amin day tatarigagay yu. Basta agpaimbag kayo, tapno makadan na yu pa'y ti apo ko yu. Iyaya ka rin? Sika ka di nga agpaiso day ta, siya. Unyaya, kumusta kayon? Kumusta mo ti anak ko? Kunak no awanan apulos ti panggap mo amang sarungkar ka ni Ryan. Nabayag apan awan adi ka nagsubli ditoy. Dakalan ti anak mo. Pakawanan na ko, mayaya. Pakawanan na kami ka ni Papa. Masakit ni Papa. Kat iso tinang ibaon kanya. Tapno umay kayo sukunan ka ni Ryan. Anya ti kayat mo asawan. Umay kayon alaan. Tapno agdadan na tayo manan, yaya. Kayat ko makita pa ni Papa ti apo ko na. Sa dinugayam ti ayan ti anak ko, yaya. Napanagiskwela. Ngamdandanin sumangpet. Kadwa na dagiti daddo mga ubing dito yung agawid. Kasta ka di, yaya? Dako na, pong! Ha? Ang mana ka, pong?
Asino ti sangay, Leo? Agmano ka kankwana, apok. Agmano ak nana? Ryan? Oh, Ryan, anak ko. Inarakop dak? Kan inawagan dak iti anak? Ryan, apok. Di mat kayat mo makita ni mamim. Tako na mailiw kan kankwana. Aday ta, apok. Iso ni mamim. Agpaiso apong? Iso ni mamik? Si Mang Patan manipod di abroad? Iyaya? Uwan, apok. Si Mang Patan ni mami manipod di abroad. Nalpasan di trabaho na ijay. Uwan, anak ko. Adakon. Kat saan tayon ton nga agsinsina? Agpaiso, mami? Saan na ko napalawan dito ayan ni apong? Iyawid kan ijayan ni lolom. Ngam, kasanon ni apong? Tsak mabalin na panawan ni apong, mami? Sino ngamin tinagkon apanawam ni apong mo? Isurot ta ni apong mo iti papananta. Siya. Kayat mo asawan. Wanyaya ka ring. Ikuyog ka. Kat kayat ko nga itultuloy mo timang taripato kan ni Ryan. Kada kami adwa. Agraman ni Papa. Kamang kan ti pamilya mi, yaya. Iso ano sa dino ti ayan mi kan ni Ryan. Masapul nga adda kamat. Yehey! Adan ni mamik! Kanatapay ni apong! Agyamanak siya. Awan ti rumbang apagyamanam, yaya. Da kami ti rumbang agyaman kan ka. Gapo iti di mo pa nang baybay akan ni Ryan. Kat pakawanan na kami kumakan ni Papa. Awan ti rumbang apagyamanam kanyak siya. Napatag kayo kanyak. Tada kayong timbilang ko apabilyak. Iso napatagmat kanyak ni Ryan. Awan nga rod ti rumbang apagyamanan nyo kanyak. Iti day di apa nagsubli ni Zia iti lugar mi manang Emmy, saanan nga imanugot adidak maisurot iti panagsublidan iti lugar da. Ita agdadan na kami mananmanang, kalpasan tinaunday a panawen a panagsisinami. Kasta unay mataragsak ti ama ni Zia, tanakita nan ti kailiw na unayan nga apo ko na. Kat maragsakan akmat unay para kan ni Ryan. Tanagkita damat laangan ka ni Zia nga inana, kastamutan ti pudpudno nga apong na. Madlaw adakkel ti imresan ti ama ni Zia, gaputa adamatan edad na. Ngem nadnadlaw met asimaya at ti kondisyon ti salunat na, apaman anakitanan ni Ryan nga apo ko na. Aging ga itamanang, ada akpay laeng iti dannada, kat pasaray agawid-awid akmat iti lugar mi, tapno sarong karak dagiti kabagyak, kat kanayon ko akakuyog dagiti agina Azia kan Ryan. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, karing. Pagayam ko akaring, naggasat ti pamilya da Zia, takasken ka tinagbalin ayaya na. Saan mo laang nga impatag ti taraken mo, no di kat sikapay tinangaklolo, ken nang taripato iti imbati na nga anak na ken ka. Maragsakan akmet para ken ni Ryan, tamakadan na namatlaangan ti pudpudno a pamilya na.
Sapay kumatag na nayon ti kinaragsakyo, akas maysa a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.